Eastern Divisional Forest Range angkang khat-khati gotam bosti adung 4 lanes akung along ajir kiding kloi apor malompen permit avi pinsi aronre pen longle kephur abirta longsi AJYCP ACYPA KSA AASU Lapen Forest Range atum pen chelangsi JCB Damper kenep dampusi birta nangpali Aruni Paikrener Kebani Assam Jatyabadi Yuva Chatra Parisa Anti-Corruption Youth Power of Assam Karbi Anglong Committee Karbi Students Association All Assam Students Union Lapen Forest Range Abitung Atum Chelangsi Forest Pen Thang Aronalovi Pin Pen Inglong Along Le Kephur Bomadim Humridamsi Neponlo Pinpur Ponsinang Pinangan Atum Non Pu Anta Forest Aron Chini Wangwelang Ajok Kali Kalang Tame Non Akai kijoy ki pen longle ki phura warsa JCB kedokok penajok longle phur tap varatitik lasi forest aron ke sodak lapen alam kita thetan lahai aron chehajak ponsi forest atum amithang asai chiklon ponlo kineponlo JCB Damper lahai anta aron karkan pupen neponsi Forest Range asai hem along an wan laplo Sita kamang meme alama bangke longle kephur atum tangka maha ajakong pen chipajok ponsi non puthot longle phur thu bom pusi birta long pontu Lesson pulote Forest Department atuma phan lang plotsi pheri dor didet asonsi nang mandelo lasila puson dopiklang lahai ke wangjilang apor hutkar biang autonomous council pen kopia warsai deng ponjilaki ke wangji apor hutsi chinidun po Bokajan Penanantirang Karbinglong Live